So the next picture is egg. ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ egg បបថាសុទ្ធ សុទ្ធ Okay. So egg. egg បកប្រែថាសុទ្ធ here សុទ្ធ here egg បកប្រែថាសុទ្ធ Hi guys. Hello ទាំងអស់គ្នា So today we are going to another letter is letter E. អញ្ចឹងយើងនឹងរៀនអក្សរបន្ទាប់មួយទៀតគឺអក្សរ E. E. E នេះគឺ E. So before we start, don't forget to like, subscribe and share. មុននឹងចាប់ផ្ដើមកុំភ្លេច like subscribe និង share អញ្ចឹងទាំងអស់គ្នាត្រូវការចុច like ហើយ subscribe ឲ្យ channel ខ្ញុំផងហើយ share វីដេអូនេះហើយ subscribe ឲ្យបានច្រើនហើយក៏ follow Facebook ដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំចាប់រង្វាន់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានតែនអានេះគឺបានប្រអប់ color មួយនេះគឺជាខាងក្នុងវាបើចង់ទិញរីងសាមានលក់ដែរទិញមកប្រអប់ color មួយតែ$20ទេនេះគឺជាលេខទូរស័ព្ទនៅខាងក្រោយ So guys, this is the letters behind me. You can also see and the picture. នេះជាអក្សរក្រៅបងខ្ញុំអ្នកអាចឃើញហើយនឹងមើល So now let's start. ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើម She's clumsy. The first picture is I. មុខមុនដំបូងគឺ I បកប្រែថាភ្នែក E F I. E F I បកប្រែថាភ្នែក This is our eyes here. Here. Hả? Trời gì ông lấy gì khoái mình? English. So wait. Okay. So I. Eyes បកប្រែថាភ្នែក So guys, when you look at something, you use your eyes to look at, right? ពេលអ្នកមើលអ្វីអ្នកមិនយកភ្នែកទៅមើលតើ what? មិន Shut up. So repeat after me, guys. ចឹងនិយាយតាមខ្ញុំទាំងអស់គ្នា E F I. I បកប្រែថាភ្នែក This is my eye. នេះជាភ្នែកខ្ញុំ Okay. So the next picture is So ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ 8 បកប្រែ8 E F 8 បកប្រែថា8 Now I will give you an example. There are 8 students in the class. Oh, that's why you get an example. ចឹងខ្ញុំសូមបកប្រែខ្ញុំសូមបញ្យល់ E F មានកូនសិស្ស8នាក់នៅក្នុងថ្នាក់ Repeat after me. និយាយតាមខ្ញុំ E F 8 E F 8 Okay. So the next picture is egg. ចឹងរូបភាពបន្ទាប់គឺ egg បកប្រែថា
សុត Huh? សុត Okay. So E S S egg. E S S egg បកប្រែថាសុត here សុត here egg បកប្រែថាសុត E S S egg. E S S egg បកប្រែថាសុត So guys, do you guys like eating egg? ចឹងទាំងអស់គ្នាតើអ្នកជួយញ៉ាំ egg ដែរឬទេតើអ្នកជួយញ៉ាំសុតដែរឬទេ So if you like to eat an egg, like, subscribe. បើអ្នកជួយញ៉ាំពងទាlike ពងទា បើអ្នកជួយញ៉ាំសុតជួយ like និង subscribe Okay.ខាត់ពងទាធ្វើឲ្យយើងសក់អត់មានសក់វែងយកអាកន្លែងពលធ្វើឲ្យសក់យើងវែងប្រៀបគេអញ្ចឹង So egg can make your hair long. So this part can make your hair long. The yellow part. ពងសុតធ្វើឲ្យសក់យើងវែងកន្លែងទៀតកន្លែងពលលឿនអ្នកធ្វើឲ្យសក់យើងវែង So the next letter is so the next picture is Earth the where we live in ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ Earth បកប្រែថាផែនដីគឺកន្លែងដែលយើងរស់នៅឥឡូវហ្នឹង Like we are in Cambodia you are in anywhere I don't know you are here or there I don't know ដូចយើងនៅ Cambodia ហើយនឹងអ្នកនៅនេះខ្ញុំអត់ដឹងទេ Repeat after me E S S F និយាយតាមខ្ញុំ E S S F បកប្រែថាផែនដី Okay repeat after me E S S ផែនដី និយាយតាមខ្ញុំ Sorry guys sorry Repeat after me E S S F Repeat after me E S S F បកប្រែថាផែនដី The last picture is រូបភាពចុងហើយគេគឺ exam បកប្រែថាប្រឡង ប្រឡងE S S exam E S S exam បកប្រែថាប្រឡង Okay, so guys I'm in love Okay, so guys now we're all done with all those words. Now let's do all of it again. ចឹងយើងចាប់ពាក្យទាំងអស់ហើយឥឡូវយើងនិយាយម្ដងទៀតទាំងអស់ I'm in love with Lisa Wait. I'm in love Wait, let me come here for a little I'm bit. in love So the first picture is I. ចឹងរូបភាពមុនបងគឺ I បកប្រែថាភ្នែក So the next picture is 8 ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ 8 ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ 8 បកប្រែថា8អញ្ចឹងរូបបន្ទាប់មួយទៀត So the next picture is egg ចឹងរូបភាពបន្ទាប់ទៀតគឺពងទាគឺសុទ្ធ So the next letter is so the next picture is F រូបបន្ទាប់គឺ Earth បកប្រែថាផែនដី So the next picture is exam they're taking an exam So the next
Future is an exam. They're taking the exam. Look. What? I was speaking English. No, you're speaking Khmer. No, you're speaking Khmer. ចឹងរូបបន្ទាប់គឺ exam បកប្រែថាប្រឡងបានប្រឡងនៅ Okay. I'm done with this video. So Don't forget to like, subscribe, and share. កុំភ្លេច like subscribe ហើយនិង share Bye bye. Bye bye